Zange kube lula ukuthwasa kwam eweleni. Iqabile imbola ilishumi bakuhlobo ndingumgoli aqhithe abantu masicabashe, kodwa intsusa sizobangela ndandisiza egqirheni, ndandinuka ndinuka nagqirha, ndibizele ekhaya masicabashe, ndivumisela amatyala ekhaya, ndingumntana masicabashe, vumisela amasiko ekhaya enziwe ngendlela engeyiyo masicabashe. Ngelo xesha ndibambelele kumqukumbele wegqirha, sihlale umntakalityala, andikwazi ukulibala kwethu masicabashe. Babe ndiguqa newele lam, ndisangunkulu, sifunisele sasitshintshiselana masicamakushe itangathi esiphehlweni masicamakusheni. Yile nto wathi ngenye imini xa ndibeke enkundleni, wathi nina lizakudabula sizaba nabatikho kusasonke ikundla, kodwa lizaba lentshaba ngoba uzawuqina into yobana ndikuthwalisile. Xoxa nokhokho, ndifuna yazi imbali yamambola masicamakushe. Umntu siyekazele ngohlobo acinga sifike lula masicamakushe. Khumbula kunzima ngwevyam, khokela zintsimbi lela wele masicamakushe. Bangena abantu abaqhuba iimoto ezirhuqayo esiphepheni ezi zisethu, bakhe baquke masicamakushe. Kodwa ndithi ekitsusana nobangela nokunganyuki ube ngulomgqi uqala usivumisela umntu ufrontini, sigwebile, siphume umfontini phakathi kwezankundla lena sithi mna ndiligeza phakathi kwezankundla sasekhaya. Ndimcakele ukufa umntu, athi umntu akathwasi, athi umntu wenza ifashini esicamasheni, uqala usithuka ngaloo esihlwele sihle ke bona. Ndive kabuhlungu masicamasheni kubantu abangenanto, abantu abangenamali masicamasheni. Sizibuza umbuzo into yokubana kutheni aba bantu baphila kuthi okanye kubo phile. Ndiziphendule ngoba baza kwenza nje sizathu bahlale ngoba ekugqibeleni ubuhlwele babo bafuna asiye kwaba bantu bangenanto. Ndibe ndithi amanyanga aphendula kade, ngoba kaloku uthenjiswa belithongo bakungenile bugqirheni kuza kwenza into ABCD, kodwa after 6 years yenzeke loo nto. Zama ukuthi ze singatyhafi emaxhoseni, zama ukuthi ze simomelele bahlekazi bam, ngoba kululanga masicamakusheni. Singabanye abatatam sinyangwa ziimali zendodla. Mna ke ndandizigumbela newele. Khumbula udabawo wam masicamakusheni bathi dibanisa iyazi elithile nelithile, livasa abantu, nizawungenelwa phakathi kwezamkundla bengaphezu kwenkundla nanjengewele lalinenkani. Yathi into abandithe siyathwasa mfondini, asingeni indwendwe phakathi kwekhaya, kuzobuya imali esiyichithileyo kweze basizokwazi ukwenza amatyala sasekhaya. Kwenzeka kwalunga phakathi kwezankundla sasekhaya. Soloza umoya wawelela mxanisendlela ilapha ngoku legusha naphakathi kwezinkundla sitshintshiselana ngwevu masicamasheni. Lele ndisithi uphila phakathi kwegazi lam, andikwazi unishiya nanini na. Ubahlwele buhle bakwathandle, bakwandayeni, bakwangqungqusha, bakwahlaba ngobubele, bakwadakile, bakwandamasi. Sinendifunayo kulokhokho, iintshaba zam besisitulo senyama zakhe. Andinukubulumka ngokuphuma kwam.